Мәреке сіздегенде төр дайынды, халық ем түкенде ем ыңғайынды, шырқап бір жіберердей қарап тұрсын, аласам жанымдағы сырлайынды, қалдырмай бәріндағы дізгейінде, болғанда мұнау тұрған музейінде, өзіңге ауылдарды аралап кеп тұрғандай болдық бүгін өз үйінде. Жырмен жан жоқ елді ұғыспаған, кең далан әнінменен тыныстаған, шашасын шаншалмаған дүлдүлердің тізгінін қос өнердің нығыстаған, ән салсаң өлдіріп құлақ күліп аққан, қамыста бас тиген құтаққан, елікте тұрағалып құлақ болсын дауылда ішін тартып тыным таққан, дірілтіп бәлкім сезім жүріп өтер, ән салсаң сұлу мұрным жымып өтер, білдірмей бір қарайды сонда келді көзінің астымен кейін шектер. Ел ұлын құрметтеген нағосындай, оқпеттің алталашшың баласындай, салғанда шырқаған аспандатып бірінде тұрмала қарасындай, ән салсаң шаршы тоқта шаршымадың, тұрды жұрқағы қалдың қоршан алдың, жамылдың үрлері жалғастырып ақпеттің жолын өзің бір жән салдың, кетпейді асындыймен көп ойынан, жалғасып жатыр тойын бір ойынан, өзімде есілдеген әнеркесі, тұрмаса қайдан тұрмақ сыр бойынан, ауларын жұрмазар қалаңдатар, жұқпайына кейін әсіне қатаны тұрар, бір кезде шығар өмін иығына, жүрінің бүлімін әріп тұрар. Мынау балалары оқыған екен, оқушы балалар, біз балаларға біз өнер өтетін бір екенін оқытамыз. Рұқсат па? Рұқсат, рұқсат, ойбай едік. Кәмпит қайда шығады? Кәмпит қайда шығады? Айтшы соны сен есен, ойлады бар шамалы, мен айтайын білмесен, деді біздің құрамы тән шырын есен де, ол ойлады құрады бүгін білгіш десен де. Өзің шәркім болжайды қалды бәрі ойлана, бұрын тіпті болжайды алмақтың ғой ойлада. Қарап тұрсан көржіна, жек көрмейді кәмпитті, есенлерінің бір жала, тәмпіш мұрнын тәмпитті. Таусылды ма шыдамы, айтты бұлай ол жөнім, тәмпит деген шығады қалтасынан әйтті. Әлі күнгел аңсайдау сұсы
Енді ретеде жөнді келтірған сияқты сол мәрекенің шәкірті болған, өзінің көзін көрген мәлім тағырынын алған үзім ортамызда да үлкен ән сұлқары Асулла ағамыз бар. Сахна төріне Асулла мол жүріп шақыра әшіне. Өзінің бауыздан байтыншы, өзінің бір тіреді осы тілегін айтып, содан кейін ән сәлемін жолдаса артықан бар. My book shall I come with them? Ağlar bizim yerde yedim. Ağlar
қалдың қалған жүрі. Анам бай айналайын ей дәй ағам. Қаларым өзі өзін ей. Әмекей, ақтың кеңгіде жүректен шыққан асы адам бейгімдер бағдар арналар.